Bahlomlile ababukeli kwikhasi lethu leWhatsApp ngale ngozi masikizi oluhlobo. Ube careless kakhulu lo muntu wetraka into yokubana ahambe kwicala elingasililo elakhe. Ewe siyavuma into yobana unoteksi nabakhweli babe wrong ngokuba alayisha abantu abaninzi. Noba bebe bangaphi na kucacile ngokuba le ngozi ibiza kwenzeka. Masingablame idriver, singablame ibani. Okokuqala mandithathele ithuba ndithi nxe kwintsapho zabo bathe bashiywa imindeni yabo. Okwesibini siyayibona ilizwe limile kodwa andiqondi kaloku xa bathe abantu bangaphezulu kweshumi bayi-overload leyo, so andiqondi uba sizathu sale ngozi leso. Mna into endikhwankqisayo le yokuba kusekho iteksi ezisalayisha 15 labantu kodwa umthetho omiselweyo uthi iteksi mayilayisha abantu babe 10. Nokuba isizeka abani sengozi ayileli nani belikhweliswe yile teksi, kodwa yacaca mhlophe kuba kusekho abantu abangekawuthobeli lo mthetho omiselweyo ngurhulumente. Isenkulu into ezafuna ukwenziwa. Isizwe sakithi ahloniphe umthetho okhitshwa nguhulumeni njengamanje. Njengoba eshilo kwenzeka le ngozi nje iyasithusa sisonke, ishobisa igazi. Siyacela isizwe sakithi sihloniphe emgwaqeni nalabo abashayela amatekisi bafethu behloniphe ngoba umthetho uphumile ukuthi akungalayishwa ngaphezulu kwesibalo. Abantu abayithobeli imithetho ebekiweyo. Nomphathisa wezendlela utshilo ukuthi ba abantu mabangabi more than 70% kodwa abantu bayaqhubekeka benza into enye. Msasi hayi angisayazi nangoku abazova xa kuthwana. Abona ngoku ingozi engaka ehleyo abantu abasuka imiphefumulo yayo ephehleyo kwabo onoteksi aba banegalelo.